política, ukat arsuwinakax coyuntura social, económica, wali jach'anakaw arst'asiñampi, arst'asiñanix ukhakipini ist'atañanix, jan arst'askañanix janikipini ist'atakañantix sasin, jall ukhamat munat markachirinaka. Hermano, kamisakar umt'asiñan, aski suma jayp'ukipan, jallallakipan, walik purt'antax hermano, sutimamp t'ayañani. Hermana, jallalla hermana Carla, jallalla hermano. May kutimpi jumar jallallt'asmana, may kutimp katuqt'apxista aksa Radio San Gabriel, siempre markampi junto irnaqapxi. Entonces, jallallt'añ munaraktwa a 20 provincias, ukhamaraki autoridades también, qawqhanitix jakasktan, jilanaka kullakanaka, ex autoridades también, jumanaka jallallt'atapxta hermana Carla. Walik hermano, jumas jallallt'atarakitaw, sutimast hermano? Nayan sutijaxa Natalio Corani, secretario general departamental Tupac Katari, La Paz, ukaw nayan cargoja, entonces como secretario segunda cabeza del Federación Departamental, entonces jumanakam chikt'ata, inayax may kutimpi jikxatasta aksa radio tuqina. Walik hermano Natalio, purt'antaxa, kuna amtawinakampis purt'antan, jichhapachankkasinx tantachawinakaw utjani, unxtasiwinakaw utjani, lunes urut, ukham amtanakaw utjarakini aka Federación Departamental de Tupac Katari, p'iqinchayata, y tata akaxa David Mamani Quispe, jupa tuqita. Bien, evidentemente, hermana Carla, en verdad, nanakaxa chiqas nayan purt'aniwaytwa, uka kunatix amt'asiwayki, aka ampliado 24 de agosto, aka jutiri lunes 2 de septiembre, uka uruna mä jach'a marcha masiva, ukhamaraki ukaru mä thapiwi nayraqat sarantañataki marcha pacífico, entonces ukampi lurasiñani, entonces ukatakiwa nayax jawillt'añ munta taqpacha 20 provincias, hermanos ejecutivos 20 provincias, ukhamaraki seccionales, central agrarias, subcentrales, secretarios generales, jumanakax jallallt'atapxta, departamental tuqit, jumanakaxa en puntual, kawkhantix utji Siga Lograna, mä multifuncional, ukatat qalltawayañäni, 8:30, uka horasata. Entonces, jumanakaw jawillt'atapxta, hermanonaka. Entonces, uka nayax amt'ayir jutawayta, hermana Carla. Jichhax aka pasiri siman tukuyaw aka jach'a mathapiw phuqt'awayapta, kunanakas arst'at utjawayäna, kuna amtanakas utjaway, qhanañcht'awaysnat, hermano. Igualkiw, hermana, qhanañcht'awayañäni, chiqpachansa nayraqata amt'ataw utji, recuperación de la sede sindical Tupac Katari, ukaw nayraqata, ukxarusti, señor, nanakan utjapxitu, según payiri puntunxa, exigir pliego petitorio. Entonces, al presidente, entonces, ukaw mayt'atänxa, 20 provinciataki, 100 proyectos, entonces, ukanaka phuqhañapa. Entonces, markaxa ya may kutimpiw ratificawayi renuncia del presidente constitucional, Luis Arce Catacora, ukhamaraki David Choquehuanca, vicepresidente. Entonces, jupanakaxa jayt'xapxañapaw, si, hermana Carla, markaxa. Entonces, utjapxaraktu pusirina, mayt'apxayäta presidente reducción de salario. Entonces, jupanaka iraqasipxañapaw, entonces, si churux jiwasanaka jaktanxa, wali irxatañampi taqi ukanaka jaktanxa. Khitinakas iraqasiñapa, hermanos, presidente, vicepresidente, ministerio, viceministerio, directores nacional, departamentales, canciller, cónsul, senadores, diputados, gobernador, alcaldes, asambleístas, concejales, en general. Entonces, taqi ukanakawa mayt'ata, hermana Carla, ukhamaraki phisqiri puntunxa, totalmente rechazapx nayaxa referéndum uka kuntix presidentex amt'awayki. Más bien ukxarux nanakax munapxtwa amt'ayañ juparu, suxtir puntunxa, más bien elección general nayrt'pan. Ya. Entonces, ukaw mejor camino, jupataki tanto gobierno, jani referendo ukax utjañapäkit, kullaka. Entonces, ukaw janiw sawayaptat referendo. Janiw sawapxta, totalmente rechazawapxta nanaka uk taqi ukankar. Entonces, utjapxarakituwa, rechazawapxaraktwa alza de precio de canasta familiar básica. Entonces, totalmente rechazawapxtwa. Entonces, ukatxa exigiwapxtwa estabilidad general uka dólar. Ya, qullqi tuqit jupanakax mä juk'it jank'aki arreglt'apana, ukawa maya punto, y mayasti recuperar, kamsañänisa, empresas privadas ukax, ¿no ve? Entonces, ukaxa Estado makhatxañapawa, akirinaka de La Paz, EPSA y mineras. Ukanaka jank'akiw controlt'añapa. Entonces, awisaxa yatxataksipanxa juk'ampi privadonakax qawqtix munapkix ganañxa, ukham ganxatänir, kullaka. Munañanakaparu. Munañanakaparjama. Entonces, 54 waranqanak kanxapxatanax. Entonces, jani askïkitixa, entonces, kunjamarak ukham siwasas permitxarkiñan. Entonces, ukanakaw nayanxa utjit yatt'ayaña markaru. Entonces, taqi ukanakaw, entonces, khitinakatix akaw convocatoriax apst'ataxi, entonces, kawkirnakatixa ejecutivanakax invit'ataki, organización vivas están, ¿no ve? Entonces, transporte pesado, ukhamarak intercultural, ukhamaraki CONAMAQ, y juk'ampinaka, FEJUVE del Alto, gremiales, ukhamaraki minir, jupanakaxa, nanakamp chikt'ata, mayak unxtasiñän sataw, jupanakamp wakt'ayata hermanakaru. Entonces, taqi ukanaka nayaxa arst'awayta markachiriru, entonces, convocatoriaxa past'ayatax hermana kullaka, entonces, jupanaka yatxapxchaniya, entonces, ukhamat jupanakax uka urasaparjam purt'aniñapatakpachaparjam. Walik hermano Natalio, ukhamaxa, jawillt'awayañan taqinis, purt'apxañan pachaparu, khitinakasa akax provincianakata ist'apxarakta, autoridades sindicales originarias, jumanakaw sapxaraktanwa, akax mayaki thurkatañataki, aka urunakanxa janiw juk'ampi sarantat utjañapaxiti, akaxa canasta familiar uka walipin jilxattawayx, uka wali jach'allaki, hermano Natalio, taqinitaki, janiw maynitikikiti, pero ukampirus uksa tuqitxa inachay askichäwinaka utjaspan. Kunapachatix alt'asir sarktan ukaxa, kunatrak irxatxis, dolaraw irxatxsiw, jay ukhamak aljt'xapxistu. Ukacha kunapachatix jiwasaxa tiendanakanïktan ukanakax alt'asiris sarant'awayktan uka mayoristas jupanakaruxa, jupanakaxa apatat janich, ¿vas a llevar o no? Tuqitat jaktam, hermano. Khitinakas aksa tuqin t'aqhisipxix, hermano Natalio. Raliwt aljt'asipkixa, jupanakaw t'aqhisipxi. Jach'a empresarios ukax sañäni, khitinakatix waljat aljt'apxi, por mayor jistampi. Apatat janich. No me lo toques. Jay ukanakaw utji. Waljpachat apat ukax mak'ita iraqt'arakima. Sinti waljpachat ukax apatax ukax mak'itas iraqt'arakima. Jay ukaw utji, pero ukampirusa jupanakaw yatipxi, kunjams jupanakax apanipxaraki. Jani chiqakix apanipkarakchitix. Hay una primera mano, segunda, tercera, cuarta, quinta mano. Jay ukham sapxiritanamampi. Jupanakax wali yaqha empresarionakas kunaka yanqax markanakat apanipxi. Ukaxa mayoristanakar lakintaraki, jach'a tienda mayoristakis jay ukanakar. Ukacha yaqhip mayoristax utjarakiki, tercera mano jistan. Ukhankasktantpi akaxki raliwt aljt'asirinakax. Raliwt khitinakas aljt'atan. A ver, mak'ita tiendan ucht'astan, mak'a verduracha, mawk'a akax sañäni, mayonesanak, ketchupanakacha, jan ukax embolsado, ukanak mak'itat juk'itat, juk'itat, ukanakay t'aqhapxi, jani aljsuñxatxapxitixa, porque ya se ha incrementado. Aljapxanis, markachirinaka alt'asirtarapxixa, kamsxapxis, irxatixapxix, ajun irxatixtax. Jay ukarunakaw utji, pero uka tuqinakat inachay askichäwinakax utjaspana, dolaraw irxati uka arukiw taqininsa jan mistxstuti. Llakisiñjamaw hermano Natalio, wali jiskt'asiñjamarakiwa, ¿qué de nuestras papas, no? Provincias tuqinakansti, ch'uqisa, ch'uñusasti, ch'uñuñaxñamakis, wa procedimiento lurañachix. Ch'uqisax ukhamaraki, laq'untatatxas qullaskaraktan yaqhipanakax janirak. Wali ch'ama luratay, ¿con eso qué estamos haciendo? Estamos subvencionando al gobierno nacional por lo que estamos haciendo producir la papa. Ukampirus ch'uñus lurataraki, apillas achuyataraki, jawasas achuyataraki. Wali llakisiñjam, thithiñjamarakiw awispachax, hermano Natalio. Ukaw razonax, hermana Carla, entonces ukataw nanakax jichhürunsa como federación nanakax parla arsuwapxta contra el gobierno. Entonces, nayax aka horasan st'awañ munta. Hermano gobierno, tienes que reflexionar. Si no quieres reflexionar, entonces ya no es que haya otra elección de aquí en 90 días, hermano. Entonces, nanakax mayt'apxta aka 100 puntos o proyectos presidenteruxa. Jani phuqhapkitaniti. Kunat, porque jupanakas sapxitu janiw qullqix utjkit sixay, ¿no ve? Entonces, o diálogor jawsapxitinix kuns nanakax parlapxa jupampix. No hay. Janiw parlaña utjkit gobiernompi. Entonces, llakiwa, hermanos, khitinakatix yapumpi, uywampi jaktana, kunjamatix jumax sawayktaxa, chiqasa, ch'uqi achuyañax walja kas trabajo janicha. Entonces, jani ukarjamax aljt'atäxitix. Entonces, kawksatix anqa tuqinakat apantankix, ukanakaki jilampix aljatäxix, aljasitäxarakix. Entonces, janiw khitisa aka presionakatxa alto sirix utjkit, hermana Carla. Janiw khitis presentarxa, janiw jumax wal apnaqtat, siri jichhürkamax utjit, hermana. Entonces, ukataw nayaxa aka urasan sista, antes último tukt'ayawañatak, hermana Carla, st'awañ munta nayaxa. Kunarutixa pä saraqata, aka septiembre phaxsina lunes urux saraqkañäni marcha masiva. Entonces, hermanos de nanakax ruwt'añ munta alteños, sañäni presidentes de, sañäni de las zonas. De las zonas, jupanaka ukankapxanïna, ve. Entonces, aka policianakaxa jiwasanakan jila familias sikiraki. Entonces, nayax st'awañ munta, jupanakax uñt'atañapay, kullaka. Ya, kawkir policianakax nanakar nayraqatar muyuntapchitanixa, entonces, mayat, mayat uñt'añäni, entonces, jupanakarux walikirakichini, jupanakar allanamiento lurañäni ukax, hermano. Entonces, nanakax munaptxa mä garantía, entonces, lunes uruxa, janiw gobiernox nana contrax trabajiñapäkiti. Más bien, jupaxa reflexiont'añapawa, sitix nanakampi sum apasiñ munchixa, que reflexión, hermana Carla. Entonces, walik, hermano Natal. Walik, muchas gracias, hermano Natalio. Walik purt'anawaytax, akharunakan purt'asinkakita, arsasiñataki. Muchas gracias. Jallalla, hermana Carla, walik, walik, sañäni.